Halo pemirsa, kamu ada lagi di sini. Di sekeliling kita dipenuhi dengan makhluk hidup, baik itu masih hidup maupun sudah jadi soto. Cobalah menengok di sekitar Anda. Begitu banyak makhluk hidup, nyamuk, semut, cicak, kucing, nenek yang sedang tidur, kakek yang sedang baca koran, dan itu semua adalah makhluk hidup. Di langit yang tinggi ada makhluk hidup, di lautan yang sangat dalam ada makhluk hidup. Kalau kita mau merenungkan kehidupan ini, kira-kira makhluk apa yang hidup paling dalam di bawah permukaan bumi? Mari kita telusuri bersama. Itu neneknya dibangunkan dulu lah. Sebagaimana gua sering ngomong di video, bahwa kola super di borehole merupakan lubang buatan manusia terdalam di bumi yang berkedalaman 12 km. Apakah lubang ini sudah merupakan titik terdalam ke dalam perut bumi? Tunggu dulu. Palung Mariana memiliki kedalaman 11 kilometeran dan dia berada di bawah laut. Dan Palung Mariana bisa dikata merupakan titik terdalamnya bumi kalau dihitung dari permukaan laut. Namun hal ini masih menjadi perdebatan di kalangan para pengamat politik, sebab Palung Mariana diperkirakan masih jauh lebih dalam dari apa yang bisa diselami manusia. Dan James Cameron menjadi orang pertama yang pernah sampai pada titik terdalam Palung Mariana dan bisa dikata titik terdalam di bumi ini. Berdasarkan perkataan National Geographic, James Cameron telah mencapai kedalaman 35.756 kaki atau 10.898 meter, sedikit lagi menembus angka 11 km di bawah laut. Awalnya dikira di sana tidak ada makhluk hidup, sebab tekanan air di bawah sana sangatlah menghebohkan. Tekanannya sama seperti jempol kaki Anda ke tindis gajah. Heran aja sih si James, ternyata di sana ada hewan-hewan laut yang sanggup hidup. Dia pun tidak berhenti berzikir melihat kebesaran Tuhan tersebut. Oke, seperti apa makhluk hidup tersebut? Berikut telah kami rangkum 5 hewan yang hidup paling dalam di bawah permukaan bumi. Oke, simak aja videonya kalau tidak percaya. Kita mulai dari yang penerima kategori terdalam peringkat kelima. Nomor 5, football fish. Dia disebut football sheep bukan karena dia suka main bola. Dia disebut football fish karena dia suka nonton bola. Football fish banyak ditemukan berkeliaran di Samudra Atlantik, Samudra Hindia, dan Samudra Pasifik. Ikan football fish sendiri ini masih bisa dibagi lagi menjadi 19-22 spesies. Perlu diketahui bahwa ada perbedaan mencolok pada jenis jantan dan betina pada ikan ini, di mana yang betina ukurannya jauh lebih besar daripada yang jantan. Football betina bisa tumbuh sampai 60 cm, sementara si jantan hanya bisa tumbuh sampai 4 cm saja. Selain itu, Anda juga perlu ketahui bahwa yang betina bisa bertelur dan jantan tidak bisa. Pasti Anda belum tahu kan? Kalau ditangkap dan dibawa ke permukaan, ikan ini jadi sangat lembek, seperti agar-agar. Sebab pada tempat tinggalnya ia terbiasa mendapat tekanan tinggi, dan itu semua sudah dirancang oleh sang pencipta. Sehingga kalau dibawa ke kondisi bertekanan rendah, maka bisa-bisa ikannya jadi melebur. Nomor 4, Hatchfish. Pasti kalian sudah tidak asing lagi dengan ikan yang satu ini, sebab dia pernah main film pada film Finding Nemo. Dia memiliki wajah yang sedih, murung, dan seperti ikan yang baru dapat kabar mengejutkan. Kulit manggis kini ada ekstraknya. Apa? Ikan ini memiliki tubuh yang sangat kurus. Itu karena tekanan air yang sangat tinggi pada laut yang sangat rendah. Ikan hatchfish biasanya memiliki ukuran yang relatif kecil, sekitar 15 cm panjangnya. Hatchfish kebanyakan hidup di Palung Mariana pada kedalaman sekitar 1.500 meter di bawah permukaan laut. Karena ia hidup pada laut dalam yang gelap, dia dibekali dengan lampu cas 20 watt. Nah kan, ikan ini memiliki kandungan bioluminescen di dalam tubuhnya sehingga membuat ikan ini bisa bercahaya di kegelapan. Hatchfish juga bisa mengatur kecerahan lampu casnya ini, tergantung kebutuhannya. Selain itu, dia juga bisa mematikan lampunya saat dia bertemu predator, dengan maksud dan tujuan agar predator sulit menemukannya di kegelapan. Ternyata dia bawa senter juga.
Nomor 3, Dragonfish. Dragonfish merupakan ikan yang berkediaman pada kedalaman 2 km di bawah laut. Dan kenapa ikan ini disebut dragonfish? Sebab kalau disebut dragonfly, lah itu kan capung. Dan kalau disebut Dragon Ball, lah itu kan Goku. Dialah Goku, sang pencari buah naga. Bola naga, Bogeng. Ikan ini memiliki bentuk tubuh yang sangat imut bagai monster. Kulitnya tidak bersisik dan tidak berbulu. Dia memiliki kulit yang licin seperti belut. Tapi mana gambarnya bang? Kok gelap gini? Ya iya kan, ini di dalam laut yang dalam kan, ya pasti gelap lah. Ingin sekali aku berkata kasar, tapi apa daya dipalak preman. Oke, jadi karena gelap, dragonfish juga dilengkapi dengan bioluminescent yang membuat tubuhnya bisa bercahaya dalam gelap. Lampu-lampu ini membantu si dragonfish untuk menerangkan hal-hal yang tidak jelas. Selain untuk menerangkan, lampu ini juga dimanfaatkan dragonfish untuk melakukan kamuflase dan akuflase. Sebenarnya dia dipanggil dragonfish sebab model tubuhnya yang mirip naga. Naga Indosiar. Lihatlah wajahnya yang bercahaya itu. Masih sama imutnya, ada juga ikan bernama fangtooth fish. Ikan ini juga tinggal pada kedalaman 2 km di bawah laut. Fangtooth fish bisa tumbuh ke samping sampai 16 cm dengan bentuk gigi taring yang panjang menjulang ke atas kepala. Matanya yang kecil terletak di bagian atas kepalanya. Ya iyalah, mata di kepala, masa mata di kaki? Jadi mata kaki dong. Untungnya ikan fangtooth fish ini memiliki rongga di kepalanya untuk menyimpan kedua taring panjangnya agar tidak menembus kepalanya. Ikan ini biasa ditemukan sedang berenang. Ya iyalah berenang, masa berlari? Dia berenang dengan bebas di kedalaman 2000 meter di bawah permukaan laut. Nomor 2, Dumbo octopus. Dumbo octopus seperti namanya merupakan jenis gurita dan bukan termasuk jenis umbi-umbian. Di desa kami biasanya disebut gurita Dumbo. Hal ini mengacu pada bentuk wajahnya yang mirip dengan kepala gajah Dumbo. Gurita ini termasuk hewan langka yang jarang ditemukan. Hewan ini hanya bisa hidup pada kedalaman 3-6 km dari permukaan laut. Saat dia berenang ke sana kemari, tampak tubuhnya yang kenyal seperti kerupuk. Banyak ilmuwan yang berspekulasi bahwa gajah gurita ini adalah hewan purba yang bisa bertahan hidup sampai sekarang berkat kemampuannya berkamuflase, sehingga para predator kesulitan untuk menemukannya. Dan kategori peringkat makhluk hidup paling dalam di bawah bumi ini adalah... Lah, James Cameron. Tapi James Cameron kan hanya pendatang, bukan penduduk asli di dasar Mariana. Oke, kalau begitu kita ganti kategori pertama ini, yaitu jatuh kepada snailfish. Spesies ikan transparan berhasil ditemukan di dasar Palung Mariana. Ya, ikan yang kulitnya tembus pandang dan tidak bersisik serta menampakkan organ dalam tubuhnya ini hidup di dasar Palung Mariana. Walaupun transparan alias ikan ini tidak terlihat, tapi tetap saja bisa didapat kok. Jahat! Ukuran ikan ini tidak lebih dari 20 cm dan tentu tidak lebih dari 2 meter. Kalau kita ukur, ukurannya hampir seukuran telapak tangan orang dewasa. Dia menetap pada kedalaman 11 km, yang memiliki tekanan 800 kali lebih besar dibanding tekanan yang ada di permukaan laut. Rasa-rasanya mustahil bisa dipercaya kalau ikan ini mampu hidup di bawah sana. Mereka senang hidup di dasar palung sebab tidak ada predator yang sanggup berkunjung ke sana, mengingat tekanan yang semakin tinggi. Lalu bagaimana dengan makanannya? Soal makanan, snailfish hanya memerlukan organisme-organisme kecil untuk dikonsumsi. Mereka biasanya makan udang, krustasea, ikan kaleng yang ukurannya sangat kecil. Di masa mendatang, tidak menutup kemungkinan masih ada lagi hewan yang tinggal lebih jauh dan lebih dalam lagi di bawah sana, namun belum bisa dijangkau oleh manusia. Bahkan katanya konon, rahasia dalamnya Palung Mariana masih belum terungkap hingga saat ini, karena palung tersebut berbentuk jurang yang sangat panjang, sehingga sangat memungkinkan adanya celah yang kedalamannya jauh lebih dalam lagi.